Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baliak pulo liak jo kito baduo, Kevin Cotok. Riko Citep. Di Basiginak. Baa ko? Baa, bagini. Ndak ado, baa ado lai, sehat, Wak. Baa baduo sajo? Ndak lah. Ado bintang tamu lai? Ado, harus ado. Patang kan wak dak ado upload tu doh. Minggu patang. Jadi, maaf untuak dunsanak sadonyo, minggu patang kami dak upload, tapi raso urang dak peduli tu doh. Dak upload nanti. Urang dak peduli tu. Tapi, yo, minta maaf. Yang penting awak lah usaho. Usaho, yo. Jadi, kini untuak ka muko, awak mancubo untuak konsisten. Konsisten, ya. Awak paling indaknyo sakali saminggu. Sakali saminggu, yo. Ya. Awak usahoan gitu. Ya. Pokoknyo awak tetap berusaho untuk mahibur dunsanak-sanak, yo. Ya, ya. Ah, sia, lah bisa diambo bintang tamu tu kini tu? Panggia se lah langsuang leh. Lamo-lamo dah. Sia namo? Beko lah awak tanyo, awak suruah se nyo masuak lu. Yo, masuk. Ya. Yo. Datang nak ndak? Hah? Ndak. Payah ndak? Hah? Cubo lah. Nak. Cubo lah nak. Payah nak. Hah? Gadang nak. Ah, agak apo nak? Lapang. Dah mantap lah nak. Atau apo se, Wak? Pindah se lah. Pindah se lah nak. Ya. Atau alah se, alah se. Alah se. Lah, pindah lah, lah, lah. Pindah se lah. Mungkin siko doh. Katonyo lagi. Ah, lai dah lapang se ah. Ah. Lapang, ndak? Ah, ko baru pas ko tadi. Pas. Mantap. Tadi ya, fokus lah lagi. Bisa, ya. Apa ko? Ko, ko, ko nak, ko nak. Nak, beda, ya. Tadi apa? Tu baju Jumat. Ah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ya tu. Oh, tapi kini ko lah banyak bantuan wak ko. Lah dulu di ko. Ya, ya, ya. Tapi pas yang kini ko sajo. Itu ado lah. Pokoknyo tiok bintang tamu ado yang harus wak manfaatkan. Perkenalan dulu. Ya. Sia kini kawan wak? Nyo namo wak banyak. Banyak lo ya, samo lo nan patang lah. Ya. Kawan wak patang, ya. Banyak lo namo. Nan dari awak ya, namo awak Rian gitu kan. Rian. Ya. Ha. Ah, urang maimbau awak tu, kalau arah-arah Seberang Padang tu Bombat namo itu. Berarti tinggal Seberang Padang. Ya, kini Seberang Padang kini ko. Seberang Padang. Ya. Ya. Padangnyo? Ya, Padang, ya, siko Padang. Di Subarang? Ya. Padangnyo? Padang kan? Ko Padang. Ha. Ko Padang. Ko Subarang. Oh, di Padang di Subarang. Ah, iyo. Tapi tetap di Padang. Berarti kini ko awak nak di Padang doh? Ndak. Subarang. Yo, Subarang lah. Ah, yo. Santa. Ah, apo tu? Culah galak liak. Ndak, ndak ado doh. Hah? Indak, awak ndak panggalak. Ndak panggalak? Ndak, biaso. Raso-raso tanang mandanga galak, galak. Indak, biaso. Ndak ado gitu. Yo, ko lah karingek dingin lah, yo. Batua. Jadi, ampiang lah ya, ya. Ya, itulah ya. Jadi, Bombat. Ya. Bombat. Salamo corona manga se, Bat? Diam-diam se, banyak pitih itu. Pitih banyak, ya? Pitih banyak, tapi diam-diam se. Diam-diam se. Iya. Kalau ngecek-ngecek, takuik. Ngecek, takuik. Ndak ado pitih kini lah, kurang kini. Kurang ado? Kurang. Iyo, kurang, iyo. Iyo, iyo. Ah, itulah. Yo, ko rokok cak. Yo. Bali rokok, nak. Galak ko, ah. Galak ko yang bertanya, ko rokok dulu. Galak ko, ah, galak ko. Raso-raso kana mandanga gitu. Iklan lewat. Ah. Storing mah. Indak. Itu kue namo storing. Kue storing. Iyo. Ah, kecek urang-urang Amerika, noise, ya. Noise, ya. Noise. Ado korek dah. Ya, ndak ado korek. Men. Ya. Ado tukang korek gini. Oh, lah banyak perkembangan, ya, ya. Lah rancak ni. Ah, tu iklan itu. Ah, banyak iklan siko. Kau nak sakik nak? Hah? Kau nak sakik? Viral. Yang rokok viral tu mah, awak cubo lo, eh. Entah iyo atau indak, eh. Indak. Kau jauah pilih rokok ah, dari Arab. Ndak, ini serius. Ah. Jadi dah. Ya, iya. Ndak, serius. Ah, kesibukan Rian, Bombat. Ya. Kini. Yang kegiatan awak kini ko mah, selain main band, mamoto. Moto, ya, ya, ya. Ya, moto, video, yo, yo, gitu. Moto lebih ke Projectnyo ka iklan. Iklan. Iya. Iklan beko. Boleh iklan. Patang tu sebut ah. Di ma tu? Ado yang itam-itam ujuang-ujuang mah. Samo iko. Yang ma ko? Berarti khusus iklan, kayak ado urang wedding gitu. Ah, wedding bisa juo gitu, pre-wed. Tapi kini fokus ka pre-wed gitu kan. Fokus ka pre-wed. Boleh lah promoan, Tek. Ah, iya. Oke, dunsanak nan ka baralek, sabanta lai kan. Kalau dunsanak yang baralek, yang arah-arah Kuranji, arah-arah Balai Baru tu rancak tu, ah, tu pakailah kami gitu kan. Iya, iya, iya. Tapi yo, itulah, kini ndak laku. Ndak, urang ndak awak doh gitu kan. Kecek urang Amerika kan, "No people no me" lah. Itu Amerika India, ya. No people no me. Ah, no. Ah, no people no me. Eh, samo urang Solok dang. Samo urang Solok. No people no me. 100, 200, 300, nah, samo jo bali. Bali. Beli, ka ma tu beli, ndak 100, 300, cek kato kan. Berarti keturunan tu ya? Ah, sama. Berarti ya. Dari India, ka India, Bali, Solok. Baru Solok. Ah, baru Solok. Samo. Dia tahu ko, Bombat ko. Kamanakan sia? Kan sia. Eh. Tahu tak? Ah. Aki tahu Om, sia namo Om? Ariel itu. Ariel. Ariel Noah, anak itu, anak itu, oi. Oh, Om yang baca cocok jeton tu. Om yang So, so, so. Selamat datang di Dorce Show, Show, Show. So, oh, manggaleh onde-onde dulu. Katiak lah bek mah. Manggaleh onde-onde dulu. Manggaleh onde-onde siko dulu. Iyo. Iyo. Ah, kebetulan, itu antah diimbau, payah awak maimbaunyo gitu. Bunda Dorce tu. Bunda Dorce tu, ya? Bunda Dorce. Ndak, inyo tu ante tu, Om. Ah, itu kebingungan sampai kini gitu kan. Disabuik bunda, awak babunda kan. Ah, tetap bunda. Yo, dulu panggil Om langsung kanai tampa. Soalnyo awak dek polos dulu kan. Iya. Ndak ado apo ko doh gitu, ah, gitu. Iya. Ah, yo. Ah, kini lai ado mama mangecekan panggia se bunda, kalau nak pek pitih lai. Jadi, sama Rian Bombat ko, oh, kamanakannyo Bunda Dorce. Iya. Ah, itu. Pastilah agak samo. Ado miripnyo? Lai saketek. Lai. Sonta lai mah. Ko kan agak-agak. Ah, itulah ya. Ndak galak sonta ko, ah. Iya, apa tu? Penasaran awak dah. Manga tu, ndak, ko cabiak ndak? Ndak, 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 ndak cabiak lah. Ndak. Yang akun-akun apo tu, ah? Rian tu? Apa tu? Embat tu? Game-game tu, ah, game-game. PUBG, PUBG tu, ah. PUBG game. Ah. M apo? Oh. Lah pensiun kini. Lah pensiun. Nak apo? Kurang apo awak PUBG? Yo, banyak PUBG awak sana gitu kan. Kini-kini ko yo lah payah gitu kan. Lah payah, listrik lah maha kan. Jadi nak jadi PUBG main doh. Tu? Main Mobile Legends se nak main, duo se nak main. Indak, makasuik. Ndak apo tu? Makasuik, makasuik. Jadi ndak nyambuang doh gitu. Ndak, makasuik iko tu. Sorang mirip jo ado akun-akun di Instagram tu, ah. Ya. Sia tu. Nyo main game doh. Hah? Samo lo ang main game lo nyo. Main game lo nyo. Ansun se lah Minang Kocak. Minang Kocak. Malu, malu. Eh, kini ko kita tahu se lah ke Indak. Buka se lah rasio ko lah. Dah, walaupun perlu stek nak. Indak ko lah. Kalau urang nan nanyo itu perlu taruih. Nak tahu ado antah baa gitu kan. Ni ilang di jalan se. Iyo. Takuik mah dek tu. Ah, ibaratnyo mah, gitulah gitu. Entah iyo indak itu. Indaknyo baa. Apo tu? Dek kita usah pemirsa dek dak? Ndak usah. Apo tu? Apo dek gitu? Kalau yang Bombat ko adalah Minang Kocak itu. Indak. Mangalih tu. Ndak ado. Mangalih tu. Ni sia Minang Kocak sana. Tapi suaro mirip, galak mirip. Iya. Wak se nyangko pertamo iyo mah. Ha, cubo wak agiah clue lah. Main band jarang. Foto sayuik. Yo. Banyak. Ah, di ma pek pitih? Ah, salah jawek. Biasolah dunsanak mah, artiannyo surang baa kiro-kiro. Iya kan? Itu, itu, itu. Job selalu cancel. Carito mah, ari ko, awalnyo Rian ko ndak bisa. Dek, job-job cancel, mau minta ado lai. Jadi, tambah musim baru gini. Ya. Musim cancel. Musim cancel, ya, rancak. Ang kehidupan ah gini, Bang. Pado ide ang. Iya. Nan Nan baralek alun. Yo, baralek alun lah. Baralek alun. Target ado. Target. Target, awak ndak batarget urang tu. Target. Ndak, keinginan. Keinginan. Yo, keinginan, yo. Yo, ndak urang ndak awak lah. Ado. Ado. Ndak urang ndak kita. Iya, ndak urang ndak kita, no people no me, gitu kan. Nah. Calon lah ado. Calon alhamdulillah lah ado kini. Lah, calon alah banyak. Ndak, ndak, itu cieknyo. Eh, ciek, ya. Calon cieknyo, iyo bana manakah gitu kan. Ndak, ndak. Cewek, cowok? Cewek lah, masa tu. Basamuan jo entik, eh, maksudnyo. Astagfirullahalazim, nak deh. Ah, ya, maaf entik. Ya, kacau kan, ya, ya, itu payah, payah gitu. Ndak, biko dia biasa stek anak bunda Dorce. Eh, jangan, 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 jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Ah, Farel, ndak ado Farel. Ndak ado. Ndak ado. Ndak ado urang ka disuruah doh. Oh, ndak ado urang ka disuruah. Biaso rokok je kan. Ado rokok pas paik patang kan. Nah, kini payah gitu ya. Ndak ado ge mota kariang ko. Sia tuan rumah siko ko. Ndak tahu deh. Kariang. Ah, rencana Rian ka muko leh. Rencana ka muko nutuik pintu. Hah? Iyo kan? Iyo, iyo, iyo. Iyo kan? Ndak, salah. Berarti baa pulang kami dah. Eh, jan, ko lamuan saketek ah. Bia banyak jam tayang. Bia banyak jam tayang, eh. Banyak jam tayang lah. Iyo. Mudah-mudahan banyak urang nonton ah. Amin. Jadi, Rian ko Minang kocak. Ndak. Ndak, kami masih penasaran lah, serius. Iya. Dan kawan-kawan pemirsa masih penasaran lah. Man. Rian ko yang Minang kocak tu, kawan-kawan pemirsa. Man, mana ado doh. Man, si Repi se donyo. Oh, cicak. Oh, cicak. Ya, ya, ya. Yo, pemirsa, yo, yo. Ah, ada, oi, ada, ada. Pemirsa deh. Wah, pemirsa, wah. Ya, ya, ya. Pantang 3 juta, Ben. 3 juta. Ya. 3 juta ndak, maksudnyo akun, eh, ndak, ndak, ndak dia lah. Ndak. Apo tu? Bayar tadi tu. Akun 3 juta ko, akun Minang kocak lah. Indak, ndak, ndak terpeleset nan tayo tu indak, gitu. Oh, itu maksud tadi, dia lemot. Yo, 3 juta nyo, ah. Ndak, kini ko kita usah lah, jujur-jujur sajo lah itu. Jujur? Ya. Kini kan Anda ini Minang kocak apa tidak gitu. Soalnya orang mesti bertanya-tanya. Banyak orang bertanya-tanya. Banyak orang bertanya-tanya. Iya. Malu dong. Baiklah bahasa Indonesia. Gua ada gitu. Ya, gitulah. Bah. Ndak ado doh. Minang kocak, eh? Ndak. Ndak, kalau iyo, ado urang dari Jambi tu mah, ni kau nurik mah. Indak doh. Nah, itu ri, eh. Nah, itu ri, eh. Tu yo nyo turuik itu mah. Tu bangsa, ada cerita lah, cerita. Nyo kisah giko, awak kan main game, gitu kan. Iya. Main game PUBG ko, ah, jadi buek konten lah, gitu kan. Buek konten, siap tu, nyo nyundang wak di squadnyo, nyo anak Jambi. Nyundang squadnyo. Ah, tu awak pertamo kan nyo kecekan, awak fan bana, Bang. Eh, awak banci bana samo Minang Kocak ni. Iko sagalo macam. Ah, tu baa cek. Oh, ndak do doh. Bang, jujur se lah, Bang, Minang Kocak. Ndak, cek awak kan. Ya. Malu puak, ma awak Minang Kocak, cek. Kalau Minang Kocak lah, tak bali Alfred mah. Alfred. Yang tu yang bisa buka. Anu mah. Ala parah, ah, ala parah. Ala parah tu. Ah, itu kan. Ah, tu. Tu kecekan, ayolah, nyo turuik wak ka Padang, nyo suruah japuik ka bandara, cek kan. Alah, suruah kan, badannyo badagok-dagok batigo. Itu kan. Iya. Ah, siap tu. Badan dagok tigo, siap tu, lah pai ka situ, kecek kan nyo agiah wak lanjo, cek kan. Iya, iya. Ah, sekian-sekian juta lah, ceknyo kan. Iya. Kiro alah agak baa, angek lo paluak kan, nak edi doh, nak edi sobok doh. Nak lamak perasaan doh. Nak lamak perasaan doh gitu kan. Ah, biko entah. Je kan, ndak bisa lo siaran nak iko lah, kan. Iya. Nah, berarti Jadi ado carito urang tu baa banci ka Minang Kocak ko? Tahu, Mbat? Ah, kaba mah. Kalau apo ko, namo tu nyo suko mancacek-cacek MU gitu kan. Oh. Ah, suko mancacek-cacek, oh, pemain sepak bola, yo. Padahal awak ndak tahu bola tu kan. Iya, iya, iya. Yo, awak ma tahu tu bolanyo. Palingan, ah, Real Madrid tahu. Tu, tu. Real Madrid, iya, ya. Cik tu. Oh, jadi gara-gara akun Minang Kocak ko, acok maina-ina atau manggalak-galakan fans club iko, klub bola, sesuatu klub bola. Iya. Di itu urang tu. Ah, nyo kebetulan nyo fanatik lo. Oh. Barca kan, fans Barcelona je kan. Tapi Barca kadang nyo cimeh yo. Sadolah urang cimek mah nak do indak do. Jo apak-apak e cimek surang mah. Iyo bana. Berarti kena obat jo yang asli ko. Ndak tahu. Ndak ada kena ya. Emang ndak tahu atau disuruh-suruhan ko? Ndak tahu. Tunggu iklan. Ha. Ini tadi mana itu tu? Ya, iklan kan knalpot tu ado tadi. Tolong polisi tangkok lah gua nak tahu lah. Alah, ado berita gini mah. Ada. Tetangga kan, apa namanya, menciduk tetangga gitu kan, disembelih lehernya ya, karena knalpot gitu kan, terlalu keras. Terlalu keras ya kan, membuat konten tidak bisa. Itu terkejut kami kan. Iya, iya, iya. Ah, terkejut kita kan. Ah, shock lah kita kan. Ya, lanjut lagi. Apa yang mau ditanyakan? Untuk pemirsa sadonyo, Rian ko indak minum pucak. Ndak. Ndak. Tapi iyo, mirip. Ndak. Kita tahu dah. Biko dikecek ni ndak. Ndak, kami mambongkar lah ni, mambongkar lah. Iya. Kita minum kocak sontak, sona ko. Nyo harus 10.000 subscribe lo. Baru jujur. Baru jujur. Baru ado kesaksiannyo. Ah, lah, 10.000 awak cerita. Alun lah itu, ah, tu saketek baru tu. Ah, belum. Nyo harus sajuta, Ben. Baru tabongkar dolah, Ben. Cerita lah yakin dah. Yakinan lah. Ah, bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Iyo, bisa jadi juta. Ah. Belum, belum, ada cek pertanyaan tu, ah. Seandainyo Rian indak minang kocak. Ya. Tabukak beko seandainyo. Ah, ya. Tapi, Rian tahu ndak sia minang kocak aslinyo? Tahu? Oh, iya. Jadi, Rian bisa mambongka kalau subscribe. 10. Sampai? 10.000 dulu, ah, tu di ansur stek. Di ansur stek tu, nyo ado clue tu. Iya, iya, iya. Tu namo urang asli tu, tu. Iya, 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 iya. Tu. Ya, tu. Sana lah. Sana. Yo, harus sampai 10.000. 10.000. Jadi. Jadi, 10.000 subscribe tu, wak bongka sia minang kocak sabananyo. Ya. Janji, Mama. Waduh, video tasimpan. Ah, 10.000. Kaba memori yang palsu, nak. Nak agak apo? Itu tadi se lah dibahas. Oh, itu tadi se. Indak dek apo kan? Dek bisa tapui se sorang gitu, ndak. Ndak, ndak bisa dah, ya, ya. Itu tadi se lah. Oh, ya, dek. Iya. Iya, nak. Cukup awak sajo tahu, dia lagi tahu. Oh, indak. Iya. Bah, karir Bombat lah lu. Karir, nak, karir. Dari awal mulo main band. Iya. Bombat kan main gitar. Dari bilo karir Bombat main gitar? Kalau awak? Ya. Kalau awak, ya? Ndak, Kevin. Oh, Kevin. Iya, Bombat. Oh, iya. Cuan yang santai. Ah, itu ya. Ah. Ah, nyo itu. Itu iklan tadi. Nah. Kariang dia. Iya, itu rancak tu. Rancak untuk kesehatan, ya. Astaga. Kesehatan, Mak. Jadi, karir band ko, ya. Ya. Kalau main band dari SMP. SMP. Ya. Ah, dari SMP. Lagu SMP tu. Lagu lain ndak rock lah. Ndak rock. Ndak. Nak Malin Kundang lagu tu. Nak tahu ya urang, nak tahu. Tahu, oh, nak tahu. Ah. Dulu SMP tu mah main biaso-biasonyo, pop-pop Sheila Seven kan. Ah, pop-pop Wali. Ma ado Wali. Ndak ado doh. Ma ado alun lah SMP, alun ado Wali. Ah, lagu-lagu apo lah, lagu-lagu Ikhlasnya Hati. Ah. Berarti masih apo je, Mak? Kocok-kocok simpang tu. Ya. Kocok simpang lah, ya. Itulah mulai apo tu? Anu tu dulu kan marabak apo tu? Ah, festival, festival, kompetisi-kompetisi gitu. Ya. Itulah langsung dari SMP tu lah main lah, cok, Rian main. SMP tu kelas 3 wak lah main festival wak. Lah main festival kelas 3 SMP. Ya. Itu senior ko leh. Ko pas di janin nyo main keyboard. Ah, sobok lah kawan-kawan. Ah, di situ bergaul-bergaul. Ah, banyak apo, ah, namo tu, motivasi tu, ah, lagu lai, ah, lagu lai. Ah, knalpot ko taruih mano iko mah. Taruih mano itu. Beko bisuak mah, ah, danga se berita awak masuk koran ni mah. Caliak lah suak. Mano itu ya. Ya, maafkan lah, siko banyak iklan ya. Ya, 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 ya. Ah, tu, tarik lanjut lah. Tu nak. Siap. Waalaikumsalam. Yo, ado iklan cek leh ah. Ayo, masuklah sayang. Oh, ni ya, ya. Jadi nak, ah, tadi apa? Lupa. Ya, festival, festival. Ah, main festival, ngumpul-ngumpul lah. Ah, sobok lah si Kevin, si Andra. Kevin Sobok, Chandra. Ah, Kevin Chandra, Sepan sadualahnyo, si Depiang. Iya, iya. Ah, sadualah. Ah, bagarah sampai kini. Sampai kini. Iya. Oh, udah kenal tak sama? Yan. Ko. Ko. Iya tu, ah, itulah. Jadi dari SMP, ah, berkarirnyo SMA masih festival itu. SMKI, ya. SMKI, awak sekolah SMKI. Sobok Rian ko di SMKI. Iya. Sekolah dulu. Inyo di ateh awak. Ya. Cuman dek bentuk-bentuk ngengak se kan, wang-wang se. Ya. Ndak hargo diri pak doh. Iya tu, biasonyo kita. Emang sampai kini tak gitu gitu. Nah, biaso. Jadi pas alah SMA tu, ah, lah sobok kawan-kawan sadualahnyo, ah, sobok lah. Ah, apo, nyo ajak lah di uda awak main band, uda awak kebetulan anak band lo. Sia kawan DJ? Indak. Indak. Masuak lu. Ah, itu. Ah, itu lah. Paham tu? Indak. Urang-urang yang tahu sih gitu. Ya, cerita umum lah gitu. Iya, iya, iya. Yang santai sayang. Ya. Ah, tu nak siap tu. Ah, berkarir lah awak samo uda awak jo band eh. Namo bandnyo Segar Dingin. Bahasa Inggrisnyo Adang. Ado, bahasa Inggris ado band. Apo? Adam Sari? Segar Dingin tu Fresh Mint. Fresh. Oh, Fresh Mint. Ya, indak yang iklan Agnes tu doh, ado di iklan mah dingin mah, beda. Yang tembus tu kan? Eh, ah? Oh, Fresh Care tu. Tu beda lo tu. Ah, biko kan elo. Nah. Ah, beda lo tu ya. Ah, sobok lah situ lah main pop-pop lo awak kan. Ah, main, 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 main. Sampai kini main juo. Main-main juo. Ah, dibuek lah projek-projek gitu kan. Band-band wedding wah. Ah, kan band wedding urang, band wedding awak lo ini wah. Iya, iya. Supayo Ah, sudah tu tahu cerita lah tu. Ah, tu. Sakali main wedding kan sudah ndak ado job-job lah. Ndak ado lah tu. Oh, udah pindah ka kamera lah kan. Iyo. Samo lah jo bintang tamu kami patang. Oh, samo. Iyo, dah. Oh, iyo, iyo, samo. Kalau lah main inyo di Kota Padang ko. Ah, iyo. Berarti lah banyak urang, berarti lah panuah urang acara tu. Lah panuah urang acara, yo. Nasib udah samo, ya? Samo den. Ndak, kalau den beda. Ah, kalau Ah, kalau den satiok den main, berarti yang urang lain tu, apo tu lah panuah job, iyo samo nyo sana, yo. Ah, cuman kalau den, apo kan, Ben? Kalau awak ko pas urang minta job, "Eh, bisa main iko, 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 nah." "Bisa," cak awak, "bisa sakali, tapi cancel taruih," gitu. Nah, kan agak ibo ati. Urang tu, iyo, urang tu cancel. Berarti urang tu dapek pemain gitar lain tu. Ah, iyo, dapek lo gitu, ah. Ah, tapi ndak masalah tu. Ado cek lai. Pas perjalanan awak ko, awak majar, ngajar lo, ngajar gitar. Sempat guru les. Ah, guru les. Teacher kan? Teacher, ya. Ah, di Gilang Ramadan Studio gitu kan. Oh, iya, iya. Nah. Kini masih? Kini lah indak doh, karena awak tu patang tu pas kuliah, awak lah apo? Lah skripsi, lah akhir tu, berarti awak lah ndak bisa lai doh. Memang situ sibuk awak, memang sibuk di kuliah awak lai gitu. Oh, berarti maaja ko pas maso-maso kuliah gitu ya? Pas maso kuliah, di situlah pambayia kuliah. Pambayia kuliah. Ado, ah, ya gitulah. Kecek wak, nyo ndak maaja tu lai, dek apo? Dek dak ado urang manggantian gitu. Iya, iya. Itu tu ado juo, Pin. Ado juo. Itu ado, Pin. Itu tu yo bana luko lamo tacukia juo. Ndak, tapi alhamdulillah, itulah awak maaja tu dengan ikhlas hati kan. Iya, iya. Sampai manjadi urang. Sampai kini ndak ado nyo main band lai doh gitu. Yang murid. Yang murid wak tu dak ado main band lai doh. Tak ado, ado. Ya, aku dak ado. Hah? Ndak ado dapek jalan. Indak, memang alah dulu alah juara-juara yo. Alah dapek lo the best guitar. Iya. Ah. Berarti nyeturi mana, nak? Nyeturi mana, Rian mana, Bombat mana? Ah, udah itulah. Ndak main band, Bombat lai. Nyo indak ado gitu, ah, gitu. Iya, iya, tapi nyo sukses lo pado wak lai gitu. Batua. Nah, di situ sanangnyo, biarlah urang sukses wak ndak gitu. Iyo, ndak baa doh. Jadi, selagi ado ibu negara di siko. Ah, iyo. Awak tanyolah, bilo? Bilo? Bilo, ya. Bilo? Bilo ko ado nyanyi mah. Bilo malam tibo. Iyo, ari ka kalam lah. Ndak, iko pertanyaan terakhir lah. Bilo? Bilo? Selagi ado ibu negara siko ko. Iya. Kalau awak, Pin, ditanyo, Pin, 20 miliar persen awak alah kuaik niaik awak. Alah kuaik, ya. Bilo se siap. Bilo se siap, bisuak sama. Pi, tolong cek, Pi, lampu, Pi. Ah, tu. Jadi, bilo? Bilo? Nyo sarancaknyo kan untuak bulan Syawal rancak. Bulan Syawal. Iyo. Syawal berarti siap rayo. Siap rayo. Siap rayo. Rayo, rayo. Tahun eh? Tahun randah, tahun tinggi buliah, bisa. Indak. Apo tu? Anak den lah tigo, Pak. Iyo. Takuiknyo bisuak anak den ko ambo abang kan. Bang, bang, je kan. Nak main band, Bang, nak main band jo apo, Bang? Mungkin. Ah, gitu. Nyo sabananyo itulah. Nyo dikumpuan, diduduan niniak mamak lu, alim ulamo, cadiak pandai. Yo, yo, itu memang yo. Itu. Cuma kalau bilo? Bilonyo itu tergantung ibu negara nan maminta. Atau 20 subscribe nak? Oh, nyo harus apo? Tambah 20 subscribe. Nyo harus 100 subscribe lai, baru kami agiah tahu. Itulah. Ah, iyo. Berarti Bulan Syawal, tahun bisuak. Tahun bisuak. Tahun bisuak bulan Syawal berarti tahun siap rayo tu. Tahun bisuaknyo 2021. 2021. Ya, 2021. Nyo ado lo urang ngecek, Ben. Kalau nak ado kawan band ang, Yan, ceh. Bia den main orgen, ceh. Nyo ado tu. Oh. Ado urang itu. Berarti lah ado sponsor lah, alah ado sponsor, alaman bana ciek tu. Iyo. Itulah rancak tu. Nyo bae urang baralek rami kan, pasal Rian tu tekor den. Indak, tetap juo gitu ah. Tetap juo je. Ha, yo. Yang nio ka baralek, nan nio yang ka bamusik, nan nio yang ka bakekah, yang nio dabiah jawi, sadoalahnyo ado di siko di Velos Studio, ya. Di Velos Studio. Ya, Velos, kalau Instagram itu V, ya, yang V yang di bawah tu, V. Itu E, beda lah, itu beda, yo, yo. V, beko ado siko, ado siko mah. Iya, iya. Ko. Ado siko, Velos dot story, ya, ado siko. Iya. Ya. Bandnyo. Oh, yang bandnyo Baby Blues ado, ya. Baby Blues, ya. Ya. Tapi ta-cancel taruih. Yo, mudah-mudahan kalian ndak cancel liak gitu. Nah, pokoknyo kalau untuk hasil aman, mantap. Raguan se. Ndak. Ndak, awak bisa manjamin. Iya, iya. Untuk hasilnyo, untuk band, untuk musiknyo, untuk fotonyo, videonyo, mantap. Mantap. Tapi jan lupo subscribe. Subscribe, tapi jan lupo subscribe. Iya. YouTube Rian ado? Ado. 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 Lah 10, banyak lah ado awak lah. Cubo lah, Stek. YouTube awak ado di siko, Rian Bombat, cek. Kini ado projek baru. Namonyo Rar Aztec 1 namo. Rar Aztec 1, iya. Cek lai. Rian Bombat. Rian Bombat. Isinyo tu? Isinyo ndak ado faedahnyo doh. Subscribe se banyak. Gitu. Untuk dunsanak sadonyo, jan lupo share, like, and subscribe channel. Yo, komen di bawah. Ayo. Yo, ayo. Jan lupo. Masalahnya kami ndak host profesional loh. Iya, iya, iya. Oh, ndak sosonal, ndak. Ndak. Oh, dimaklumi saja lah. Iya, iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.